Oh, ini kan yung manutang mantika or oil. Sabi na dyan, garlic, chili, ground beef. Santo na ito inikan di sutanghon with water, chili peas, soy, sesame seed, chili, honey. Santo na ito and mikos. Sige, raman ng pay, mano. Tangyang to kamo. Yan pay nga naluto. Nikanati cheese. Naluto sa amot na. Sige, man karod raman na. Oh, nag-imasan. Yummy, yummy.